O kakabsat dadto kami taltalon ti kumpare kon. Makita yo mo magmagna kami. Si kayo ti manghusugan. Balin ka ng sapatos agsala. Makita yo kakabsat. Tagtudong nga sa lods niya. Pigsaan da kumamutiti ko. Tudong. Tudo lods. Tudulat ti karkararagmin kakabsat. Bajela ti pag-asamin. Kini, han nga nangululi. Han nga napigya kapag pinuon ti gapota awan iti danom na. Anya mo ton. Han nga dumanon iti danom ditoy. Agar arodok ti danom. Ay apo. Yan. Ito iti kasasahad. Ang bali gibannog num dati gastos ti kunkunakon. Kailangan ti danom. Kakabsat. Sa pelo ko mata mabuya da. Lagi tagtaktakom. Agawid kami talaga awan ti danom. Ano nga dumanong ti danom. Okay, alright.